Muntina um kangailut tah kasopi ka u kanao, adeh a kacha kanaote ho, tohmun neiya um, simlai chapang, chule natoh chom chom tonga um, nabonun kangailut nau salam kahin bol in ahi. Chate naote, tuni hin nangho toh maito in kihoulim thei hen lang, chule khat cheh ding hin taona kimanpeh thei le iti kanop hitam. Hinla, umna mun chom chom ahitah jeh chun hichu ahithei tapoi. Hijeh a chu hiche hi mangcha a nangho cheng dinga houlimna kahin nei ahi. Chate naote, hoilai muna um jongleu chun, ipi natong jongleu chun, Pathen cha nahinau haimil hih beh uvin. Inchen khosahna ding le hinkho a lolhin theina dinga mihem in itoh thei chan toh ding mong ahi. Hinla thildang jouse sanga Pathen hi amasapen a koi jing jing ding ahi ti haimil hih hilouvin. Nahinkho a Pathen amasapen a nakoi le, Pathen in nang jong phatthei boh dinga amasapen a nakoi ding ahi. Pathen najabol le, Pathen in nang jong najabol ding ahi. Anina a, niseh a Bible nasim jing uva, chule taona naman jing u hinam? Jingkah nahung tho lhah lhah teng ule, Pathen thu simna le taona in minute 10 beh phat mang jiuvin. Jingkah amasapen a Pathen aw naja a ahile, nilhum keiya nahinkho venbit a um ding, nahinkho lamvai lou ding ahi. Athumna a, Pathen nikho theng ni le houkai khomna lhaso hih un. Hapta khat sunga nikho atamjo hi Pathen in eiho na ikitoh theina diuva damna pha eipeh uva, na ikitoh thei ahi. Nikho khat hi ama houna dinga Pathen in eigonpeh u ahi. Hijeh a chu hiche nikho teng hile, abitah a Pathen lhaiya, Pathen houva, Pathen koma kipa thu sei ding, houin kaiya cheh a Pathen thu ngai ding, Pathen vahchoi ding ti hi thil thupi pen a nangaito uva nagel jing jing diu ahi. Pakai in amasatah in Pathen lenggam le achonphatna hol masauvin, hiteng chule thildang jouse jong nakipeh be diu ahi, ati hi. Chate naote, nahinkho uva hin sumil hih beh uvin, kichin jing jing uvin. Kachate ho, tuni hin keiman nangho cheng dinga kabolpeh thei sun, naumnau mun tin chenga Pathen phattheibohna chan theina diu le Pathen kaihoina le venbitna nachan theina diuvin taona kahin manpeh nom in ahi. Hijeh chun neihin kipi uvin lang, tao hite. Ho Pakai hatchung nung, tuni hin muntina um kasopi ka u kanao, adeh a kachate kanaote dingin taona kahin mangin ahi. Hinkho lamvai louna diuvin nangman kaihoi jin lang, setto theina tamtah lah a nangin vengbit jingin lang. O Pakai, hoilai muna um jongle, nangma haimil louva hinkho aman jing theina diuvin nangman agiloupa Satan, Diabol lhepna a konin vengbit in lang, hoibit jing jingin. Ahinkho uva phattheibohna chan uva, hinkho a athiltup mo amolso theina diuvin nangman phattheiboh jing dingin nakhut thengtah kavopsah un, taona kamanpeh uvin ahi. Kachate kanaote tamtah hi Pakai, insung genthei jeh a, nu le pa dalhah a, khosung tincheng dalhah a, town sung le city a hinkho manga natong ahi. Hijeh chun nangin kaihoi in lang, aumnauva nangin vengbit in lang, nu le pa kinepna banga Pakai nangma ging le jabol a hinkho aman u, asempa Pathen nangma haimil louva hinkho aman jing theina diuvin nangman phattheiboh dingin kataopeh uvin. Keiman nalhachapan amaho dingin bolthei imacha kanei poi. Hijeh chun nangman lungset tah in ahinkho ama thah lou dingin nangman vengbit in lang, nangma ging jing mi cha le naote ahi jing theina diuvin phattheiboh in lang, hinkho nangman kaihoi jing dingin nakhut thengtah kavopsah uvin ahi. Pakai, neilungset in lang, hiche kataona neisanpeh in. Kasopi ka u kanao, kachate muntina um ho nangman tuni hin phattheiboh in tia nahenga katao e. Vankot hin hong in lang Pakai, naphattheibohna chinbung lha. Genthei chagate Pakai nangman ahi. Hijeh chun namin pana kataona lungset tah in neisanpeh in. Tahsa tah in kakimupi thei poi. Hijongle tuni hin Pakai Lhagao vin amaho toh toukhom in kakigel in. Hijeh chun aumna mun tin chenga nangman phattheiboh a kaihoi dingin nakhut thengtah kavopsah uva. Hichenga chu eihuhhing uva ka Pakai Jesu Christa mina kathum e. Amen. Chate naute, naumnau mun tin chenga Pakai Pathen in kaihoi jing un lang, Pakai phattheiboh chan jom jing un lang, nanu napa nasopi naote ho kinepna bangin hinkho hin mang cheh un. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh.